Hello, Baya Sang Teer Target Kokborok channel alam suwate ni 28 tarik 10 March 2023 ni narong no kai Baya Sang narok channel katalung nai tongkhang ka channel subscribe khaidi tai video no narok nai mani yagulo sada kang ka share khaidi tai poilani simi paithak jora narok video no naina bagui nong no koyo tamoni ka narok poilani simi paithak jora naya ka narok buji mayang nai tai narok success mayang nai hingke joto narok support khainai to chwng success manai joto support khai to success maya hingke chwng ya 27 tarik ni video nainai di mia phora no ang 1 hours tai 4 hours tai 6 indi 9 indi mani chwng ulta wngoi thangka tamoni hingke 9 hours phai rikha tai 1 indi omai ke rikha hingke chwng FC success mankha bo first by second by haibano second round no norok 9 ending o success mankha nai hinui kaka o hingke Baya Sang omai ke sabrom no norok success nana hingke norok membership nadi naidi 2 din se kadrap membership rok no ang booking guti rimani 10 din ni bagui hingke abo 67 tai 69 no mani mia ni salo borok success wngkha hinui mahino second round no hingke Baya Sang norok bo omai ke jori success nana hingke norok bo membership nadi tai success nadi je mane nog no 10 din 5 din 15 din omai ni khai no nog no guti rijaknai Baya Sang tini ni norok 0 tai 5 hours thwngmano ending bo 0 tai 5 ending hingke Baya Sang norok no ang bui hai guti kwbang riya tamo hingke waisa wuisu guti bangui thango tamo hingke success maya ni jora o hingke norok joto support khainai tото success manai norok support khaiya hingke success le mangla tamoni hingke mia bo views kom tar mane support kom hingke aboni swkango bo views kom aboni bagui support kom hingke support maya hingke bahaikele success mannai norok joto support khainai toto success mannai tamoni hingke chwng naidi kaisa borok ni bagui mwtai no chwng boni mungoi jodi bono kaham khai di thik khai mwtai no aro sankha hingke se mwtai rok bo thik khai rwo omo hai same norok bo joto support khainai toto success mannai hingke Baya Sang norok ang tamo koksa norok buji mankha na hingke norok bo tini ni bagui normal guti je thwngna muchungmani rok obono no play khai di 59 02 40 50 58 74 99 83 38 98 08 80 82 28 hingke Baya Sang norok nugui mankha na norok normal guti o norok chajakhai play khai mano chajak yakhai norok play ta khai di hingke bwskang sata o rina thangnai je normal membership rok no 2 ta guti haini hai 10 din ni bagui hingke Baya Sang norok je membership nanai borok nai mano membership naiya rok tana di hingke norok bagui booking guti rijak oko norok chajakhai play khai mano chajayakhai norok play ta khai di hingke Baya Sang norok je membership nanai rok norok no belai belai hambai maro tamoni bai hingke norok support khai di norok comment khai swngdi norok no je ang membership najak rok no guti rimani a guti norok play de khai khaiya bwswk ni success mankha abo norok comment khai sadi hingke se ang buji mannai ar jodi norok comment khai sa hingke ang je norok success wngmani abo buji ang nai hingke ang guti riji aphano wngoi thanai hingke kaisa borok no kaisa jodi support khlaikha se a borok onek mane taibo kaham ke rinani kaham ke samkhlainani digi agogo hingke jodi support maya hingke abo hamya digi thango hingke aboni bagui support nango hingke Baya Sang norok no booking guti membership o ridikha abo success wngkha je lokkhi puja ni mungoi norok no booking guti rwmani abo success hingke tabuk chwng bwskango kali puja ni bagui booking guti rinai hingke bwskang sombar ni simi norok kali puja ni bai booking guti mannai norok je chajaknai rok play khai di chajak rok norok play ta khai di FR tai SR o hingke norok to ang FR tai SR o guti kwbang riya jeboni membership nanai rok no hingke booking guti nog no kom no rwo hingke norok kom bai no twrwk khai thandi hingke play khai di hingke Baya Sang je membership nanai rok tini salo norok booking guti norok play ta khai di
tamoni kai norok sabrom no plate khai kha norok los ونgnai abono.